¿Una preferencia de flores? La verdad, no sé nada de eso. ¿Qué me sugiere? Tenemos un ramito muy bonito que se llama, no sé si hice algo mal, pero si lo hice, perdóname. Tiene muchas rosas. No es lo que necesito. Quiero algo más impactante, algo más... ¡Wow! Claro, tenemos un arreglo muy impactante que se llama Tu amiga es una mentirosa, yo no tengo Tinder. No, ese es demasiado directo. No es lo que necesito. Bueno, tenemos el siempre clásico No eres tú, soy yo. Ese está fresco, lo hice hace ratito. ¿Ese todavía se usa? ¿No es demasiado cliché? Señor, ese nunca pasa de moda. Esta semana he mandado varios. Es más, hoy mismo mandé uno. Pero bueno, tenemos una canasta maravillosa que se llama Yo le di like por el paisaje, no por su bikini. ¡Qué tontería! Ese es el que necesito. ¿Me puede apartar uno, por favor? Claro que sí. ¿De qué tamaño lo mando? Depende del número de likes. ¿Fueron muchos? Mándeme el más grande que tenga.